Шыра аймағында хакас эпозына чарыдылған чылны районның ӧӧн музейінде пайрамни асханнар. Пу кӱн пеер ааллардағы культура тоғынҷылары, чайаачы ӧмелер чыылысханнар. Олар музей тоғынҷыларынаң хада Шырадағы аграрный техникумның ӱгренҷілеріне чардығлығ тоғыс апарғаннар. Хакас чонның кибірлерін кӧзідіп, алыптығ нымахтардаңар, оларны ысчаң саблығ нымахчылардаңар чоохтап пиргеннер. Олғаннарға кӧбізі хайҷылар оларның чирінде чуртаан танығ, чапсых пілдірген. Аны, алыптығ нымахтарды ислееннер, анымнаң ӧскеннер чізе. Анаң сығара піске ол чӱрек ауға, эме, чағын. А чииттер аны наа ла ис турлар чізе, андағ алыптығ нымахтар пар тіп. Чииттер, амғы чииттер пос тілін пілбин турған чииттер, ам пу студенттер килгенде ол, эме, музейға піске. Ну, найлы, эме, яхсы тыңнааннар. Анда, анаң книгада, анда ол книга отзывов оларның пар. Анда, ну, постарының хайди, эме, ощущениелерін чізе анда пас салғаннар. Шыра аймағында хакас чонның эпозына республиканың 30 чылына удур аймах мероприятиелер иртірері кӧріл парды. Саблығ хайҷыларның нымахтарын чахсы хығырар кізілер аразында марығ чарал парған. Олох арға мӧрейде пос оңдайлы ойын турғысчатхан ӧмелер ідӧк ол нымахтарнаң ӱзӱктер кӧзідерге тимненчелер. Паза Шыра чиріндегі тағ-суғлар аттарын иң артых пілчеткен олғаннарны сыйыхтар сағыпча. Ирткен чыл хакас тіліне чарыдылған. Аны хоостыра пістің тілібіске хайығ хай-хай ӧс парғаны пілдірче. Совет ветеранов пістің мында администрацияда пар. Олар тадар тілін ӱгренерге мағаттап сірен турлар. Мин оларды ӱгредіп пастапсхан полғам былтыр. Анаң пандемиядаң сығара тохтат салғам. Ам сахтап турлар, хаҷан пандемия иртсе, пазох, эме, ӱгренерге. Анда пастап 15 кізі килген, а уже ӱзінҷізін иртіргенде урокты 25 кізі килген. Пастап ипчілер ле, анаң ир кізілер киліп ох тура полған. Пӱӱл хакас эпозына чарыдылған чылда прай орыннарда пістің пурунғы нымах салар узыбыстаңар, саблығ хайҷылардаңар кӧп чоохтирлар. Ол тоғыс ідӧк тузазы чох халбазына ізеніс тӧріпче.